jikxatast'awaraki. Jilata Fermín, arunt'asiñäni, aski jayp'ukipan, kamisaki, walikiskatati. Aski tarde. Aka micrófono, ay, aski tardekipan, jilata, nayaki visiter jutsa, katuqt'apxista, sinti Dios pagartsma, ukham yat'asiñataka radio sinti aski jilata. Walik, arst'awiñan, jilata. Ukhamakipansti, como irnaqasktwa Tribunal de Justicia Indígena Originaria, ukatxa mä convocatoria yat'asiwañ munt, jilata. Ya, yat'awañäni. Jilata, Consejo de Gobierno de Jach'a Nación Pacaje Milenaria invit'iwa ukhamaraki convoct'i autoridadanakaru, awkinakaru, ukhamaraki jilanakaru, mamanakaru. Jutapxañpataki, porque jiwasan situación, país situación jan walkiti. Ya. Ya, jilata, entonces, dirección a usted, jilanakaru. A ver, kunürus uka jach'a tantachamathapiwi apasini, kawkhans apasini, jilata Fermín? Walikiwa, jilata, apasiniwa aka Villa Santiago Segundo, Casa Cultural Marcelo Quiroga Santa Cruz, ukan apasini, jilata. 14 de febrero del año en curso, ukani, jilata. Ukatsti, janiw faltasipxañpäkit, casi paqallq comunidad, provincia reconstituita, ukhamarak jan reconstituiwkunakasti jutapxañparak yatxatañataki, porque aka gobiernonaka q'al engañaskistu, jilanaka, qhanañapaw, porque sañäni, litios, uka jayuxa, Pociton mararurakis contrat firmxkixa, uka janiw walkiti, jilanak, hijos, icha, wawanaka allchhinakunapis qamxañäni. Además, niyaw qullqinaks mayt'asipxi, walja qullqinak, mayt'asiñatixa, yaqha paísar apsuñatak, uka janiw walkiti. Ukanakatwa parlt'atäni, ukhamarakiw canasta familiar, jiwaspurakiw hasta irxatasktan, jan autoridadanjama, porque anchi gobierno awk taykachi jupa controlañap alcaldiapampi, entonces, uka janiw utjkiti. Entonces, munañparakiw jiwasa sarxtan, jilanak, uka janiw walkiti, entonces, ukanakat parlasirakini, ukhamatrakiw 60 mil millones de dólares uk mayt'asipxix título apsuñatakix. Icha, jilanakar isk'añächa, kawki título katuqapchixay mä cartonjam. Ukach kawkichixascha, juma verdadero dueñotaw sispachax, uk uñachayir jutapxam, jilanak. Janichisti kamacharischa, mayt'atakicha dotación, palabra dotación, sañ munxa mayt'ata. Janiwa entonces jilanakaxa qamkaspat mayt'aturaqir dueñokas, porque aymaranakaxa yatisipxiwa su 30 años de vida, ukharitani, jichha Boliviast qawqha maranrakist, apenas 198, jichha festejañ amtapxix bicentenario, ukaxa engañorakiki, kunawri jiwasa, kawki, a ver, isktasipxañäni, kawkchhapir achilsas, kawkchhapir departamento, kawkha provinciat firmatan acta de independencia, jichha uka apanip jilanak respuesta, sino mä propuesta apanip, akhamatan, akhamat yaqhip jilanakasti, wal ars yaqhipasti, favor de Bolivia. Entonces, uka sum qhanstayxañ, jilanaka, porque juk'ampiru puriñäni, hermano, uñjaptaw niya, urpachanakaw hasta utarus mantxi, pä kayru achakunakaxa, ukhamarakiw mä awt sayt'as punkurus, chhaqtayx mä 30 segundos, 5 segundos chhaqtayxap, uka janiw razonäxit, hermano, janiw jiwasan achilanaksa nayratpach utjirïkänti, ukax utas lawirpan pasajero mant'awi phayt'asiw kunxani chuka, apst'asiwi sarwi jani kuns apsurïkänti, jichhasti, janipini mä horas dejasiñkami kit, jilanak, uk amigos pxañan ukanakat mä propuesta apanip mä papel qillqt'at, porque janiwa mä panik crisiñjamäkit parlatax, porque kunjamxay munch apnaqañ uk apanipsapa, ukat uk qhanstañäni, ukat resolución amistuni. Ukhamarakiw mayo 31 apasiw mä jach'a tantachäwi sipkäna, entonces, ukanxa apsuyapxi mä resolución. Ukaw firmañ, jilanak, kullakanak, firmt'añäni, ukat uñt'añäni, taqpas institucional, jiwasax waljatan, hermano. Ya. Urinsay, aransay, intaran, jaskam. Walik, a ver, jilata, mayamp amt'awañän, khitinakas purt'anipxañapa jichha viernes, kunapacharus qallant'ani, jay ukampi arst'awañän. Waliki, jilata, aka apasiniwa Villa Santiago Segundo, Casa Cultural Marcelo Quiroga Santa Cruz, ukar purt'anipan, ukxarusti las 9 horasaw qallantañän, jilat. Ya. Fijatawa 14 de febrero, como ninkharastakiwa, entonces, ukharja purt'anipan. Taqpach autoridades jupanaka jutantapxañapa. Autoridades jilaqatas reconstituidos, jan reconstituidos. Ya. Porque jan Pusi acta necesitas, hermano, reconstitucionatakix. Mayaxa acta de asamblea, ukxaruxa acta de constitución, ukxaruxa acta de elección y posesión. Uka verdadera autoridadax, si khititi jan, uka pusi actanïkwa jani autoridadakini, ficticios, hermano. Ukat jumanak yatipxat, jiskt'ap walja organización utji. Jani utjkiti pusi acta, uka jilanakarxa. Walik. Ukhamaw jilata, entonces, walik, jilata Fermín. Sintiw yuspagarma, aski katuqt'amat jilata. Walik, yuspart'atata. Walik, aski jayp'ukipanaya, qharun purt'anikita, uka tantachäwipasin, yasta kunanakas amtawayapta, taqi ukanak arst'añatak. Walik, jikisiñkamapa.